Yes, comrades. Mwazuka bwanji? Enaso muli bwanji? Comrades, ndangoti ndikambepo apapa. Tikasowa choncho ina mmadandaula kwambiri, comrade wala sakuoneka, sanayankhule, ndikumusowa. No, comrades, ndimakhala ndili busy. Ndiye kuti ndikapanda kuyankhula inuyo, ndiye kuti nthawi imene yanu, nthawi imene ndimakhala ndili nayo siya inuyo. Nthawi ya inuyo ikabwera, ndi imene yabwera pano ndikukuyankhulani. Comrades, just to remind you, panopa tili pa campaign. Kumalawi kunoko our electoral calendar ikumanena kuti panopa tili pa campaign and palibe chosintha. Tikupita ku campaign basi, tikavota pa 16 September. Anthu tili akali akali kufuna timve fundo. Anthu tili akali akali kupanga campaign, kukuwuzani za anthu abwino omwe tikuona kuti akhuza kutithandiza kuti dziko lathu lipite kusogolo. Chimene muyenera kuziwa, ngati mmene zinzili pa chonchi mmene ndakambiramo, anthu ambiri akamberembere amatulukira zipani zomwe sizimaoneka 5 years. Chakwera kupanga mistake mboma, zimakhala poyera. Panopa zaoneka kale kuti panopa anthu oposa 10 alipira kale pa mpikisano wa usogolero wa dziko lino pa 16 September. Koma 5 years zipani zina kapena anthu ena asamaoneka, ndekuti anthu amenewa ali ndi nthawi yaying'ono kwambiri yomwe afuna atiuze zimene atazapange akazalowa mboma tikapasa voti. Koma chikuvuta, anthu amenewa sakuyenda. That's the big problem. Anthu amene apatenga ma nomination papers pa presidential, Pa upresident, pa mpando ofuna kupikisana nawo pa usogolero wa dziko lino, anthu amene apereka ma 10 million, atenga ma nomination papers, sakuyenda, sakumveka. Kodi chimene amatengera mapepala amene ndi chani, Chimene apereka 10 million ku Electoral Commission ndi chani? Ndiye utambwaliwo, utambwali tu umenewo. 5 years anthu awawa 10 amene atenga ma nomination papers awo, amene apereka ndalama zawo ku Electoral Commission 10 million, akanathandiza kwambiri mmene Chakwera amavutika kuyendesa boma lathuli, So Chakwera, kunena zoona, sizikuyenda atu yani. Achakwera sizinayende, tisanamizanepo apa yayi. Boma la Malawi pa ulamuliro wa Chakwera sizinatiyendere. Ndi anthu amene akutenga ma nomination papers kalipo 14, 14 people, candidates. Where were they 5 years? And anthu amene akutisokoneza pa nkhani ya alliance, amene wawo akumatchula za ma alliance, ayi, tigwirabe ntchito ndi zipani zina. 5 years, where were you? Nthawi yonseyo anali kuti? Ndi amene akusokoneza democracy yathu anthu amene wawo. Ndale zimakhala kuti check and balances. Tikamalimbana, tikamalimbana pa ndale, timaona boma lo lilipolo kodi lili kulephera pati, ndipo ife tikalowa boma zapanga bwanji? Kodi amene wawa awawa, amene anthu ena amene atenga mapepala, apereka ma 10 million awawa kuti afuna pisana pa mpikisano wa usogolero wa dziko pa 16 September, phindu lawo lenileni ndi chani? Afuna atiuze chani Amalawi, Angotisokoneza basi. Afuna atiuze chani? Mwina atumidwa atu ndi zipani zina zimwe zikuoneka ngati kuti zili ndi kulephera. Mwina atumidwa ndi MCP kuti ayi, kalembeseni koko tisokoneze chisankho, tikhale ngati kumalawi ma candidate tipo ambiri, tigawane mavoti. Siko munthu 5 years siumaoneka, koma unali ndi malingaliro woti ufuna uzalamulire nawo, uli ndi malingaliro woti ufuna ulamulire nawo dziko lili. Ukungobwera kwangosala 90 days to elections, basi, imene kubwera nanenso ndiyimira nawo. Ah, that's total madness. Timafuna zipani zambirizi zikanapanga nawo check and balances kuboma, ngakhale zinalibe ndi ma MPs, koma ngati chinali chipani, ndi zipani zomwe zinapanga register ku Malawi, kapena ndi anthu omwe anali ndi malingaliro woti nawonso ayeserepo ndale za ku Malawi, akanaonekera 5 years ago or 4 years ago. Koma kubwera panopa akukusokonezana Malawi. Electoral Commission yungotaya nthawi kumaula aya leroli wina uke waperekaso 10 million. What are they going to do? Afuna tipangire chani Amalawi? Fundo zawo sizikumveka bwinobwino. Anyway, sindikuwaderera, koma ndikuona ngati pena pake sizili bwino ndithu, kauchisiru kalimo ndithu, kuti kodi anthu amene wawa, nthawi imene timavutikayi, tikanakhala tilipo kagulu Bweza Chakwera mwina titawongolera pena pake ziwiri zitatu akanatipangirako bwino kuziko kuno tisanachose pampando. Koma Chakwera chipani chowazuzula panalibe. Ku DPP uku anthu amangokangana-kangana basi. Chilowere Chakwera pampando, DPP akhale kukangana-kangana. Komanso aChakwera ali mkati mwa boma ngati mtsogoleri wa dziko, kumangolimba naso ndi Chilima basi ndi UTM, eh? So ndale zathu kuMalawi kuno khangati zasokonezeka kwambiri. Kansanga mkona bwanji ka, DPP as a party with leader of opposition in parliament sinalithandize DPP tuya. Chipani cha DPP chakachikukokana kokana, Amene akambelembere ena amene atenga ma 10 million kwachawa, atenga ma nomination papers, 5 years sitinaone ya akuzuzula Chakwera. Koma lero ati afuna mala tavotere, koma mavoti amene tikulimba nawo 7.2 million. It's very interesting. Ngakhale mwina ena simukuchimvesa bwinobwino, koma mukakhala phee muyiganize fundo imeneyo. Kodi amene apereka ma 10 million iwo anali kuti? Kodi bwanji sanaoneke pa 5 years mmene Chakwera takhala tikulira Malawi tonsefe? Leroli ndi achokera kuti anthu amenewo? Anali Malawi momuno kapena chichitika nchani? Asakhale achinyengo yayi, muwaone bwino. Take care of your vote and be watchful to these people. Cholinga chawo chenicheni ndi chani? Akufuna chani chenicheni? Cholinga chawo chenicheni ndi chani kuti nthawi yonseyi samaoneka? Ayamba zipani chifukwa kuti tikupita kuma elections with less than 100 days. Munthu wina ukapanga register chipani kapena wina wake akuonesa chiti choti ayimirire fundo zawozo, how are they going to spread? Zipita bwanji kuNsanje, kuChitipa? Ayenda ali ndi kuthekera. Let's not take Malawians for granted. Komanso Amalawi, anthu amene tisamasekerere ya, ndi amene akutiphwanyira maufulu athu a democracy. Timafuna chipani chizikhala active pa ground, chizioneka kuti chikugwira ntchito, koma usangoti ndipaseni vote, ndi achatikawavotera jamawa amakhala kuba ndalama za boma. Chipani chena kumakhala ndi good background. Munthu amene afuna amene pasogolo la dziko azikhala ndi good background, komanso azionesa commitment, akhale patriotic, Munthu ameneyo committed to the people, serving the interest of people at large. Koma zikuchitika papa izi, inde ndi zabwino, democracy ndi imeneyoyo, freedom of association, expression ndi imeneyo, komanso kumaona each and every freedom imakhala ndi ma reservations ake. Malawians, let's not be fooled with so many people who want to contest as presidential candidates pamene ntchito yawo yeniyeni or cholinga chawo chenicheni sizikuchidziwa bwinobwino. Sorry to say this, amene mwina simunamvese bwino. Sorry to say this, amene mwina mwapereka ma 10 million koma fundo zanu sizikuveka bwinobwino. Tiuzeni fundozo, Amalawi, tiyambe kukusapotani, chifukwa nthawi imene timakufunani inali 5 years yomwe aChakwera akhala kupanga ma mistake. So comrades, this is what I can say about that. Coming to papa candidate, macandidate panopa kuMalawi kuno amene tikuziwa kuti waphindu paonsewo ndi mmene chuma chathu chikuyendera panopa, munthu waphindu kwambiri ndi Dalitso Kabambe basi. Ena awawa mwaona awawa amangokamba basi zongonyozana, kumangokumbusana, chani chani. Ayi, panopa kuMalawi munthu amene akufunika ndi Dalitso Kabambe, palibenso wina ya. Dalitso Kabambe is the only candidate kuMalawi kudoko amene akuoneka kuti aliko bwino. Komanso inenso ndikamapanga campaign ndimaonanso the responses from the people. Ambiri Dalitso Kabambe mwamukonda kwambiri, koma msamkonde kwambiri pongomukonda chabe pamene simunalembesa, ndiye kuti mukundipusisa. Amene munalembesa anu, ndiye uthenga wanga uzikufikani kwambiri. Voti yanuyo musaonongere pa munthu wina aya. Voti yanuyo zaperekeni kwa Dalitso Kabambe basi. Kampeni tikupanga ya Dalitso Kabambe, sitikapati timangopanga kakuti tangobwera ngati anthu amene afuna imene awo pa upresident, pa mpikisano wa president pa 6 September ano. 5 years amaoneka. Ifeyo takhala tikupanga campaign. Ineyo I've been making campaign for DK, sinabise. DK ndamene ndikumpangira campaign. Zabwino zake za DK naziona. Ngati ena simunazione, mundifunse wala zabwino zake ndiziti. Inde pakhala zokamba zambirimbiri zokhuzana ndi Dalitso Kabambe, koma tili pa campaign, muzingomverako zina zakamakamba. Chanzeru twaniponi, choyipa chitayeni uko, chonyansa chitayeni uko. Koma chufurira kuMalawi panopa tikufuna munthu woziwa kayendetsedwe ka chuma. Ndalama ikukusowaniyo ikukusowani chifukwa kuti boma silinayike njira zoyenerera kuti mukhale ndi ndalama nyumba mwanumo. Mukhale ndalama mthumba mwanu. Ndiye panopa tikufuna munthu kumalawi kunoko ndiye mwangakoze chuma chathu chikhale bwino, tikhale ndi ndalama, tikhale moyo wokhazikika. Komanso ndalama zikamayenda bwino, anthu amapita m'ma street kumakakhapana kapena kumakawapulana misanawo mpaka zilonda munthu mthupi, ayi. Chuma chikamayenda bwino, chilichonse chimakhala m'malo, chitetezo chimakhala m'malo. So palibe munthu amene angalolere kuti chuma chake chisakazike munjira yosaoneka bwino, ayi. Chuma chikamayenda bwino, aliyense ndikuti akusamala katundu ache aliyense. Bomaso limaziwa kuti oo, tikupanga ndalama zambiri, misonkho yathu ndi ambiri, chuma chikuyenda bwino. Abomaso amapereka chitetezo chokwana, apolisi amagwira ntchito mosagawa, mosasankha mbali. Aliyense m'Malawi amatetezedwa, kandi wa ku opposition, kandi wa ku ruling party, amatetezedwa. Ndekuti chuma chikuyenda bwino. Iwonso apolisi amalandira ndalama zabwino, samatengeka ndi ndale za mziko, ayi, amagwira ntchito yawo chifukwa chuma chikuyenda bwino, malamulonso akuyenda bwino. So panopa munthu amene angapange zimene zizioneka poyera ku nkhani yake ndizilika chuma ndi Dalitso Kabambe basi. Ah, this is my message. Musaphonyese awa ena awawa awawa azingokuwuzani kuti anthu akamenyana basi, azingokamba nkhani ya ndewu basi. Hey, wamenyedwa wathu, hey, mwakuti mwakuti. Chakwera, tonse kumalawi kuno nchokuti aliyense kumalawi kuno akuziwa kuti Chakwera ndi olephera. Aliyense kumalawi kunoko amaziwa kuti Chakwera is a failure. Palibenso munthu wina amene anganenenso kuti Chakwera ndi wabwino, ndiye kuti amene ndi wamisala. Kumalawi kunoko panopa mpando wa president pali vacancy, amene pali vacancy, is vacant. Pali munthu inde, koma chidole chabe cha munthu, pali chabe portrait ya Chakwera, mulibe nzeru. Portrait simayankhulatu ya Chakwera. Achakwera ene akewo ndi portrait, ndi nkhope chabe ya usogoleri, koma zoti angayendesera ndi nzeru zoti saziko lathuli zaakanika. Ndiponso palibenso chifukwa choti Achakwera apitirize. Ndiye tikuzinamiza Amalawi. Chakwera has failed 5 years, no opposition, koma kulephera kugwira ntchito. So opposition inali yogawikana ya DPP, Achakwera 5 years mu office, even kuti chipani chawo athese ziwawa kuchipani kwawo alephera. 5 years Achakwera kupanga good cabinet reshuffle kulephera, maminista olakwisa aja choncho. I don't know ka cabinet amakumana 5 years Achakwera ndi cabinet kangati sanagwire ntchito. Panopa maminista angobalalika, ena ali kunja, ena ali kuti kaya makumana nthawi yachika. Aliyense akungoendera zake usegolo wa Chakwera. Koma chodabwitsa chokuti omwe anthu amene angopanga zawo zawo akuti ayi, tizavoterebe Chakwera, muzavotere Chakwera, chifukwa iwowo akugwira ntchito yosayang'anisidwa ndi yoti the president is not even taking heed of what they are doing. Cabinet minister akukhala ngati president naye, akungoyankhula zimene akufuna, angopanga zimene akufuna. Panopa maminista ena kumene ali sitikuziwa ya, timangona mana maminista awiri okha kapena osawaonanso. Ngati Mulungu wathu onsewu, sinambe taonapo minista kuti akugwira ntchito boma la Chakwera. Even Achakwera kumene ali panopa anthu anasiya kuwasatira, so ti usogolo wa ziko palibe. So panopa kampeni yathu tifuna tibwerese msogolo wa ziko munomo woziwa kayendetsedwe ka chuma. Masiku asalawa tiye tigwirizane, tithandizane Amalawi, tipeze munthu wabwino yemwe angatithandize constituency ndi kumaodi kwa pa usogoleri ndi Dalitso Kabambe. Ena onsewa mkuwaonawa saziwa kayendetsedwe ka chuma, ngakhale angaonese kuti akonzeka bwanji kupanga kampeni. Kukonzeka ndi kumenekoko, koma fundo kuti Amalawi akuzeni alibe yokhuza kayendetsedwe kabwino ka chuma, palibiretu, Ndiye don't waste time. Iya, koma ndiye wabhebha wakuti inde kubhebha kwazibe simaziwa mbuli. Anthu osaphunzira kwawo kunyada, atenga pensulo ayika pachani. Timayimba tili ku sukulu nthawi imeneyoyo. Munthu osaphunzira tu amakhala wamatamatu, Oyo kubwera pa gamoto ya bambo ake ku sukulu, koma nzeru, nzeru mklasi zero. Ndi amene akuvutika amasikini tikuona mtawuni, anthu olemera koma opanda nzeru, So chimozimozi panopa kampeni imene tikuyenda panopa, Amalawi tisanamizane papa, tingofuna munthu woyendesa bwino chuma, iye mali Dalitso Kabambe basi. Napa ma candidate amene ndikuwaona atenga ma 10 million, these people amene ali ndi nzeru atakhoza kuyendesa dziko lathu bwinobwino pa nkhani ya chuma, kuchibweza chuma mchimake kapena kupanga chuma chioneke, chioneke bwino kwa anthu, ndi Dalitso Kabambe. Ena onsewa is just a waste of time, ongotitayisa nthawi basi, Kungofuna kutchuka. So ndale kumalawi kuno anthu anasandutsa kuti is a way of getting rich, koma kulemera kwa anthu atatu anayi mziko sikofunika. Aliyense kumalawi ayenda kukhala alemere ndi imene akupangira ntchito yace, ndiye dziko limayenda bwino. So comrades, Malawians, this is what I can tell you: let's not waste time. Anthu nonse amene takhala tikuyankhulana the past week, mavuto anu ambiri I think tathandizanapo bwino kwambiri, mwaseguka. Malliance awawa, malliance awawa, ngati amalliance tagwirizananso bwinobwino Amalawi, ndipo I'm very happy kuti Amalawi ambiri mwanena kuti mwandiuza kuti ndauza Amalawi kuti, ndipo uthenga ndikutumiza panopa, mauza Amalawi kuti tisachedwe ndi maalliance. Ngati pali president wina ake wabwino ngati Dalitso Kabambe, chimene ena akuchedwa kuzipani zawozo ndi chani? Ngati atsogoleri awo akana alliance, mamembers iso nawonso akana alliance. Ngati akana ngati mamembers iwo aufuna alliance koma atsogoleri awo akukakamira, kungoasiya bwanji abwere kwa Dalitso Kabambeko basi? Nthawi zina zinazi timangoona kukakamisa. Why do you need alliances? Ngati mtsogoleri wa chipani akukana alliance, iniyo mamembers mupanga cha tulukanikoni kaya ngati mukonda dziko la Malawi. Koma ngati simukonda dziko la Malawi, khali komweko muzizaba chuma cha boma. Koma simuzaba Dalitso Kabambe akalowa boma, simuzaba iya. Ndiye ngati mukuona atsogoleri anu akukana alliance, chokani ku chipani chimenecho, pitani kwa mtsogoleri wabwino basi. Nkhani yati ineyo project yanga limene kupanga in search of a good leader. Leave that party, that muchedwako chabe. Kaya ku MCP uko mungoti boma ndi lomweli, pamene mtsogoleri wanu nzeru za utsogoleri alibe, walephera 5 years muli boma ndi lomweli, ndino amisala eti. Chokanikoni kuti ajoinani winning team ngati mmakonda dziko la Malawi. Koma ngati simukonda dziko la Malawi, khalani komweko ndi Achakweranu. Ngati simukonda dziko la Malawi, khalani komweko kwa Joyce Banda. Ngati simukonda dziko la Malawi, khalani komweko ku DPP, muone zimene zakupangireni. Panopa ku Malawi kufunika munthu oziwa kayendetsedwe ka chuma kabwino, full stop. Enawo ndi andale chabe basi, they only do politics. Akakhala mboma simzaona ati amenewo tinaonapo kale, simungayandikire ya orali ku opposition chonse tinawo limodzi. Zipani zina tinawo tinazo limodzi ku opposition kuno, azitsogolerawo kuti ukumane nawo umakhala ngati ukufuna ifuna Yesu, kuvuta kukumana nawo. They're not reachable, Ndiye asogolera nawo kana maalliance abwinobwino, akuona anthu abwino alipo oti iwo akhoza kukhala kugwira nawo ntchito bwinobwino, akukana: ayi, ife sitingapanga alliance, ife tikakhala mu alliance president akhala wathu, running mate akhala wathu. Za usiru zimenezo, asiyeni amenewo, sakonda dziko la Malawi. Amene tikukonda dziko la Malawi ndi amene tikujoina tikujoina munthu, tikumpangira campaign yemwe zoti andikuthekera. Koma amene simukonda dziko la Malawi ndi amene mukana ma alliance aphindu. Chu alliance imene siyongoti kuchosapo boma yayo, tifuna alliance yoti tikalowa boma chipani chitenga anthu ache anzeru opita ku sukulu ayendese boma. Chipani chiziyenda uko inde, koma anthu anzeru muchipanimo ajoine nawo boma la wina, ajoine mtsogoleri yemwe ali ndi kuthekera kubweza chuma chathu m'malo mwake, Amalawi azisangalala. Tikamalima, zolima zathu zizitipindulira. Chilichonse chimene tikupanga Malawi chizitipindulira chuma chikamayenda bwino. Koma ndibwerezenso apo kuti chuma chikamayenda bwino mziko, chitetezo chonse chimakhala chili m'malo mwake, ofesi ina iliyonse imagwira ntchito moyenerera. Koma panopa maofesi aboma ena sagwira ntchito. Chili 5 years iyi, even funding yokwana kulibe, olo galimoto, mafuta zinayima kalekale, ndalama ya mafuta boma sili kupereka. Mafuta ndi ambiri kumalawi kunoko. So amene mukonda Malawi, tasiyani kamba za maalliancezo, tangosiyani zipani zanuzo, give your support to somebody amene akuona kuti akuza kusintha dziko lathuli. Koma ngati simukonda dziko lathuli, bakakamirani komweko. Komanso nthawi iyi ndikambeponso ichi: nthawi iyi siyo kuti kapena tikamavotera munthu pa mpando tiziona za mtundu wace. Aa, izozo ndi ayi. Ine ndine Mtumbuka, ndikupanga kampeni Mchewa kapena Mulomwe, ndimene zina kukhalira choncho, osati iyayi chipani chakwathu MCP nchaku Central Region, ine sindingavotere munthu wakumwera. Inuyo ndi amene mukulowesa Malawi pansi, ndinu anthu oyipa kwambiri. Malawi ndi mmodzi, Malawi ndi mmodzi. Timayimba national anthem imodzi, malamulo athu aziko ndi amodzi. So iwe chozigawikira mtundu chatayi munamo maona kuti Achewa, Achewa Malawi muno sanapange chipani, Atumbuka Malawi muno sanapange chipani, Alomwe Malawi muno alibe chipani. Palibe mtundu omwe unapanga register chipani ku Malawi kuno. Tonsefe ndife Amalawi chimodzimodzi. Maofesi aboma, ku polisi, ku army, kuti ka boma mumo mulatumbuka, mitundu yonse Amalawi limene muja tigwira ntchito imodzi. Tikaba ndalama kumene kuja kapena tikalosa ntchito, otimanga ndi Amalawi Polisi omwewa basi. Nonse Amalawi Polisi muliso Atumbuka, mitundu yonse Amalawi imene momo. Ndiye pa kampeni pa wina wandala zinati, "Ah, ife ku Central Region, ku Central Region ndi kwa MCP." Ayi, ku Central Region si kwa MCP ya, chifukwa capital city ya Lilongwe ku Central Region ku Lilongwe. Tinamanga nawo, mitundu yonse ya Malawi inamanga nawo, mitundu yonse ya Malawi igwira ntchito ku capital city kuja kulilongwe. Ndiye ngati Lilongwe ikuoneka bwino, suti kapena ikuoneka bwino choti chipani cha MCP ndi kwawo kumene kuja, ayi. Capital city tamanga tonse limodzi. Chimodzimodzi Blantyre, Zomba, Mzuzu. Silingana kuti Atumbuka amanga Mzuzu paokha, ayi. Chilichonse chimene mukuona chabwino m'Malawi muno, mma cities mwathu, mmatawuni akuluakulu, timathandizirana ngati ziko, sitisankha mtundu, ayi. Ndiye akulilongwe akamanyadira kuti aChakwera wapanga bwino, wamanga misewu mulilongwe, ayi. Misewu ya mulilongwe ija ndiye tonsefe Amalawi timayendamo, komanso misonkho ya wina aliyense Malawi ndimene yapanga misewu mulilongwe muja. Sikuti kapena ndi Chakwera, ayi, ayi. Choti ndi Chakwera, ndi mchewa, ndi mtsogoleri wanu, chilichonse chabwino mulilongwe wapanga mChakwera, ayi. Tapanga tonse Amalawi Lilongwe ija. Koma zinthu zikamalakwika mulilongwe mja, tikapitamo kukapangamo ndale, kumakhapidwa chifukwa chakuti Achewa mukumatenga kuti Lilongwe ndi tawuni yanu. Chipani cha singapange kumene uja kamene bungwe lina lake lodana ndi zochita za Chakwera ndikamapanga ma demonstration, muzakhapa. Inu anthu akulilongwe ndinu anthu achimizi, ndinu anthu achimizi, simmakonda Malawi. Chifukwa amene akupanga zabwino muja, even amwenye amene akupanga bwino mulilongwe muja, kwawo ndi ku India, akumanga nawo capital city yanuyo. Ino mukupanga cha basi kwanuko, basi kumangokhapa anthu. Why I'm saying this, zimakhala zonyasa kwambiri kuti kumalawi kuno, makamaka chipani cha MCP chidakali kugwiritsa ndale za mtundu. Koma kuyamba 16 September pano, ndale za mtundu kulibe, chifukwa amene tikumpangira kampeni Kabambe sindife Alomwe kapena Achewa kapena Angoni akuNtcheu, ayi. Tikumpangira kampeni Dalitso Kabambe ngati munthu wokuti Malawi, osati kuti tikuona mtundu wake, ayi. Tikuona mmene ali, kuthekera kumene ali nako. Comrades, good morning. Thanks for watching. Malawian, Malawian, Malawian.